Maaih deix yie buatc maaih deix nyie nzoih, maaih deix la'hopv nzoih. Maaih mingh taux Zong Guoqv, maaih i hmuangv naaic, maaih deix, maaih dauh zueiz wuov ndaangc, maaih deix la'hopv jienv nyie jienv daaih liuz nzoih nzengc daaih hnangv nor mingh. Wuov naaic yie zoux bun yie orv sui gau. Buatc ninh mbuo naaic yie daaih wuov cuotv hanc nzengc oc. Se naaiv se gorngv taux mbuo naaic, yie nyei waac leiz se gorngv mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo mbenc mv gaengh ziangx dorng jaa, mbuo yaac mv dungx kuinx, mv dungx qaqv aapv ninh mbuo. Maaih deix mbuo aapv ninh mbuo ba'laqc siepv jiex ndaangc, ninh mbuo piatv qangx haih zoux banh zeic. Yaac mv zeiz wuov dauh m'sieqv dorn ginv m'jangc dorn, Tin-Hungh ganh zeix daaih bun hnangv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, meih mbuo nyei fu'jueiv yietv cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, domh mienh zungv zuqc jiez gorn daux gaux bun weic ninh mbuo cai-doix aqv. Hnoi-hnoi daux gaux weic ninh mbuo, Tin-Hungh aac, yie juix nyei dorn, yie juix nyei sieqv bun meih, meih ganh mbenc dongh ninh mbuo kuix duqv ninh mbuo wuov dauh cai-doix, yaac bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc, bun ninh mbuo haih zuov duqv, bun ninh mbuo haih zieqv duqv dongh meih mbenc daaih wuov dauh bun ninh mbuo. Fu'jueiv cuotv seix daaih hnangv, domh mienh zungv jiez gorn daux gaux, daux gaux, daux gaux bun ninh mbuo hnangv naaic. Mv zeiz fongv ninh mbuo mingh lorz, fongv ninh mbuo mingh lorz, aapv ninh mbuo mingh lorz. Aapv daaih nor qiex jiez, la'guaih cuotv ndau jauv-hlen mingh buatc haaix dauh la'guaih ken jienv bieqc daaih, mbuo haih longc duqv. Haaix dauh, yie mbuo deic-bung naaic maaih janx-jieqv camv gau oc. Mbuo ziex dauh gengh ken janx-jieqv daaih zueiz zorc nzorz wuov. Hnangv naaiv zoux, mbuo ganh heuc yie mingh lorz ni, yie mingh lorz, buatc dauh hnangv, daaih heuc daaih zueiz jienv naaic aqv. Mv gorngv zoux janx-jieqv lorqc. Janx-jieqv naaic se gorngv mbuo mv gaengh buatc bueix nor, buatc naaic haeqv mbuo nyei, lungh muonz zanc naaic za'gengh ndongc wuov mangc mv buatc haaix nyungc, buatc i norm m'zing mbuo baengc, ui, hnangv nor. Siang-hmien mbuo maiv mangc nyei. Ninh mbuo nyei ndopv hnangv nor lorqc, ninh mbuo longx nyei lorqc, mv baac mbuo ganh buatc ninh mbuo ganh nyungc hnangv. Lungh muonz zanc mbuo jiex jauv naaic gengh mangc ninh mbuo mv diev mv duqv yaac aax oc, mbuo buatc i norm m'zing njang njang daaih. Tin-dorngh dingc daaih nyei dorng jaa jauv bun mbuo hiuv, bun mbuo buatc, bun mbuo bieqc hnyouv. Liuz ziex nzunc, ziex nyungc za'eix dongh mbuo zuotc yiem Ging-Sou daaih. Se gorngv mbuo mienh nyei loz-fiem-fingx, mbuo mienh nyei loz-gueic-jei gueic-laic, haaix nyungc doix-dekc Ging-Sou, mbuo oix zuqc goiv mbuo nyei leiz puix Ging-Sou, mv zeiz goiv Ging-Sou puix mienh. Tin-Hungh nyei leiz diuh diuc zingx. Tin-Hungh nyei doz nyungc-nyungc dunh yunh. Se gorngv baamh mienh mv gunv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc zienh, mv gunv zinh ndaangc mbuo ong-taaix sienx haaix nyungc, da'faanh haaix nyungc doix-dekc Ging-Sou, mbuo zungv oix zuqc zieqv duqv liuz zoux tiuv daaih puix Ging-Sou. Haaix nyungc zoux horpc Ging-Sou, puix Ging-Sou, wuov nyungc maaih jaax-zinh, wuov nyungc horpc, wuov nyungc maaih eix leiz, wuov nyungc maiv hoic mienh. Tin-dorngh liepc dorng jaa nyei jauv jangx mbuo duqv mangc yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang 18 mingh taux 25 yiemc. Mbuo yaac duqv buatc taux yiem Hipv^lu, Hipv^lu Sou yaac dengv taux ndo wuov dorng jaa nyei jauv. Mouz dauh mienh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, dorng jaa nyei jauv se Tin-Hungh liepc daaih. Baamh mienh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Se gorngv baamh mienh mv taaih dorng jaa nyei leiz, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Mouz dauh mienh yietv dorng jaa daaih, mbuo maaih leiz gunv jienv mbuo mi'aqv. Da'faanh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc fai mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox yiem jienv ziangh hoc, mbuo maaih naaic deix leiz gunv jienv mbuo. Mbuo mv haih dorh ganh diuc leiz bieqc daaih, ndau wuov zorpc Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv naaic bun cing gorngv Tin-Hungh zeix bun Aa^ndam yietc dauh auv Haawaa hnangv. Tin-Hungh mv zeiz i dauh Haawaa, zeix dauh Haawaa, zeix dauh Haawei, zeix dauh Haawuu. Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic zeiz. Hnangv naaic mbuo, Tin-Hungh bun yietc dauh auv mbuo longc hnangv. Tin-Hungh yaac mv zeiz bun m'sieqv dorn maaih camv dauh nqox hnangv. Maaih norm baav deic-bung, m'sieqv dorn haih longc maaih yietc i buo dauh nqox. Tin-Hungh yaac mv zeiz bun naaic diuc leiz. Mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv dorng jaa nyei gorn-nyuonh se Tin-Hungh zeix yietc dauh m'jangc puix yietc dauh m'sieqv. Liuz aeqv, auv-dorn nyei jauv mv zeiz yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc nzaangc taux. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh gorngv auv-dorn joux waac naaic mv horpc zuqc cuotv mbuo nyei nzuih. Mouz dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih benx zoix yungz jiex nyei mienh, auv-nyeic, auv-faam, auv-feix, auv-hmz, auv-luoqc, naaic deix waac mv horpc zuqc cuotv mbuo nyei nzuih, mv horpc zuqc benx yiem zuangx, zuangx yiem mbuo nyei hnyouv. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih maaih i dauh auv, maaih nyei, yie ganh yaac buatc nyei. Yiem yie mbuo nyei mungv, yiem yie mbuo saengv yaac maaih nyei. Hnangv haaix nor, Ging-Sou mbuox mbuo cing nyei mengh nyei. Se gorngv mbuo zoux ei mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc zoux dorngc Ging-Sou mi'aqv. Mbuo zoux dorngc Ging-Sou mingh, maaih mienh gorngv, mv baac haaix nyungc, yie maaih zinh maaih nyaanh, yie zoux duqv nyei. Aeqv, zoux duqv nyei lorqc. Meih maaih zinh maaih nyaanh, meih zoux duqv nyei lorqc. Meih oix longc mbu'ziex dauh yaac duqv nyei lorqc. Mv baac meih dorngc Tin-Hungh nyei leiz mi'aqv. Ih zanc meih ziangh jienv nyei ziangh hoc, meih henv nyei ziangh hoc, meih nyei jaaiv ngaengc nyei ziangh hoc, meih longc camv dauh auv duqv nyei. Ih hnoi meih nyei jaaiv mau ziangh hoc, meih buangh Tin-Hungh ziangh hoc, meih nzauh aqv zuqc. M'jangc dorn longc camv dauh auv se weic ninh mbuo funx gorngv, yie mbuo, yie jaaiv ngaengc haic, yie henv nyei mienh. Se gorngv ninh nyei jaaiv yietv waaic mingh, ninh ziangx mi'aqv. Bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Hnangv naaic, mouz dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Dorng jaa nyei leiz se auv caux nqox i dauh maiv horpc zuqc leih, dongh ninh mbuo longc, dongh ninh mbuo corc maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc. Liuz ganh dauh mienh yaac mv dungx mingh caeqv ninh mbuo nyei cai-doix. Ging-Sou hnangv naaic gorngv, ninh mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz maiv haih dorh ganh dauh daaih div. Da'faanh ziangh jienv nyei ziangh hoc, maaih maengc nyei ziangh hoc, dorng jaa nyei leiz gunv jienv nyei ziangh hoc, mbuo maiv haih dorh ganh nyungc, dorh ganh dauh daaih div mbuo nyei cai-doix. Da'nyeic daaih, baamh mienh ganh dauh, ong-gux fai ong-daa maaih diev, ong-buoc maaih buoc, maiv maaih leiz mingh caeqv mbuo nyei fu'jueiv nyei cai-doix. Maaih ziex dauh mbuo mienh, ong-buoc maaih buoc, ong-daa maaih diev, ba'laqc la'nyauv jiex ndaangc, ba'laqc wuov mv zeiz dorh zaux yangh jauv, dorh m'nqorngv yangh jauv, zoux bun mbuo fu'jueiv lunc nzengc mingh, ceux huv ceux lunc gorngv daaih bun ninh mbuo kouv gau mv fungc aqv. Daaih ninh mbuo dorng jaa zoux mienh zoux seix kouv gau mv fungc aqv. Ninh mbuo i hmuangv hnamv doic nyei, ong-buoc maaih buoc fai ong-daa maaih diev, ba'laqc nyauv jiex ndaangc, ba'laqc ceux huv jiex ndaangc, zoux bun ninh mbuo nyei mienh seix kouv gau mv fungc aqv. Setv mueiz daaih ninh mbuo oix zuqc leih auv leih nqox, oix zuqc leih doic, mv zeiz weic ninh mbuo i dauh oix leih, weic maaih deix ong-daa maaih diev, maaih deix domh mienh diex maac la'nyauv zoux bun ninh mbuo oix zuqc leih. Mbuo hiuv nyei, yie sienx gorngv meih mbuo zueiz ga'naaiv, yie gorngv ga'naaiv mbuo hnamv taux mbuo haiz ziex dauh wuov, ninh mbuo nyei domh mienh diex maac caeqv ninh mbuo, mbuo hiuv duqv hiuv nyei. Mbuo zungv hiuv duqv mv deix mienh nyei mbuox nyei. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc cing-nzengc nyei leiz, longc Tin-Hungh nyei leiz. Ging-Sou gorngv, mbuo ganh mv maaih leiz dorh ganh dauh daaih caux mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, dongh mbuo juangc coux wuov, se gorngv mbuo nyei nqox mv yiem, auv mv maaih leiz dorh ganh dauh daaih div. Se gorngv ndau wuov nyei nqox mv yiem fih hnangv nyei, auv yaac mv horpc zuqc zoux, nqox yaac mv horpc zuqc zoux, mv maaih leiz dorh ganh dauh daaih div. Da'nyeic daaih, ganh dauh mv maaih leiz mingh caeqv ganh dauh nyei cai-doix. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo mv maaih maaih leiz mingh nzaeng ganh dauh nyei auv, mingh lorz ganh dauh nyei auv longc, fai mingh ndau wuov caangv ganh dauh nyei auv longc. Ih jaax hnoi maaih nyei, maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo mingh maaiz ganh dauh nyei auv, ninh mbuo mingh cingv nyaanh ganh dauh, mingh daix ninh nyei nqox, mingh zorqv ninh nyei auv daaih longc, maaih camv haic yiem seix zaangc. Zoux duqv nyei, meih maaih qaqv nyei ziangh hoc, meih maaih banh zeic nyei ziangh hoc, maaih zinh maaih nyaanh nyei ziangh hoc, zoux duqv nyei. Mv baac maaih norm hnoi meih oix zuqc siouc dongh meih zoux nyei sic. Ih zanc meih henv nyei ziangh hoc gunv qinx, zanc meih henv nyei ziangh hoc gunv tiux, zanc meih henv nyei ziangh hoc gunv biu. Maaih norm ziangh hoc meih oix dongz yaac maiv dongz. Wuov nzunc benx mbuo hnamv nzuonx nyei ziangh hoc. Dorng jaa nyei leiz mouz dauh mienh oix zuqc zoux ei. Hnangv naaic, yiem naaiv nyei mienh haaix dauh benx ong-daa maaih diev, haaix dauh benx ong-buoc maaih buoc, yie oix ndouh saaix meih mbuo nzuonx mingh tiuv benx dongh yietc dauh ong-buoc maaih buoc fai yietc dauh ong-daa maaih diev, dongh haih ceix yie nyei sieqv-laangh, haih ceix yie nyei mbuangz, haih ceix yie mbuo hmuangv doic hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih sic maaih ปัญหา nyei ziangh hoc tengx jienv ninh mbuo lorz zorc, mv zeiz gorngv naaic maiv lamh longc, faeqv guangc mingh lorz ganh dauh, maiv zeiz naaiv nyungc za'eix. Mbuo qiex jiez ziangh hoc gorngv, lungh ndiev mienh maanh buangv nzengc, mv benx za'gengh mingh lorz dauh maah. Mienh muoz-doic, cai-doix nyei jauv mv zeiz hnangv lui-houx. Meih zuqv duqv mv deix haiz ndau wuov loz aqv, haiz ndau wuov zietc haic bun meih aqv, weic zuqc mbuo maaih hnyouv-soux daaih, liuz mbuo haiz ndau wuov nyei lui-houx zietc jienv daaih aqv, ziouc ndau wuov zorqv guangc mingh, mingh maaiz ganh deix siang daaih zuqv. Cai-doix nyei jauv mv zeiz hnangv mbuo yienc lui-houx nor. Hnangv naaic, mouz dauh mienh oix zuqc dengv Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz yiem dorng jaa nyei jauv. Aengx yiem da'yietv Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang da'3 yiemc, yaac gorngv taux gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz maiv dungx laanh zanc laanh. I hmuangv oix zuqc nyunc doic, caux doic juangc coux bueix. Zinh ziangh mbuo buatc wuov diuh nzung gorngv taux zuangx-ndiev nyei jauv. Zuangx-ndiev nyei jauv yie hiuv duqv maaih ปัญหา camv haic yiem naaiv lungh ndiev. Yie ganh benx yietc dauh duqv tengx liuc leiz jiex doix mienh, dongh maaih hmuangv doic nyei ปัญหา. Zuangx-ndiev nyei jauv benx yietc nyungc nyim, se gorngv mbuo maiv haih ndau wuov nyei zuangx duqv horpc nyei dorngx, ziouc haih zoux bun mbuo maaih hmuangv doic nyei ปัญหา. Yiem naaiv mingh mbuo oix duqv hoqc taux naaiv, yie oix mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, maaih dongh mbuo hoqc taux zuangx-ndiev nyei jauv, i hmuangv nyei sic. Yiem naaiv norm cai-doix nyei wuic meih mbuo duqv hoqc taux. Yie njaaux taux norm ziangh hoc yie sienx gorngv maaih ziex dauh cin-biei duqv jiex nzengc, mv baac mbungh jienv, mbungh jienv cin-biei jiex oc. Mbungh jienv, se gorngv mbuo oix hoqc hiuv taux ndo nyei jauv, yiem naaiv wuic mbuo duqv hoqc. Daauh hnyangx daaih wuov maaih deix ninh mbuo gorngv mbuox yie, Fin-saeng aac, meih oix zuqc lengc jeiv nyei njaaux taux naaiv deix jauv. Yie mbuo yiem yie mbuo laangz zong maaih mv deix jauv-louc camv haic. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn gengh njormh jienv wuom-mueic yiem ninh mbuo weic mv deix jauv. Hnangv naaic, mv nzunc daaih yie oix lengc jeiv nyei njaaux taux naaiv. Dorng jaa nyei eix leiz. Mbuo mangc taux dorng jaa nyei eix leiz. Dorng jaa se yiem Tin-Hungh liepc daaih nyei za'eix caux yietc nyungc longx haic nyei qangx, bun taux yietc dauh m'jangc caux yietc dauh m'sieqv dingc hnyouv, gapv sin, gapv maengc, gapv lingh wuonh, hoqc hiuv taux Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei hnamv caux guangc zuiz nyei jauv. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Dorng jaa nyei jauv se Tin-Hungh bun mbuo hoqc hiuv taux hnangv haaix nor bieqc hnyouv m'jangc caux m'sieqv. Mbuo m'jangc, Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv yietc deix. Yiem naaiv wuic mbuo oix duqv hoqc taux haaix nyungc mv fih hnangv. Yie oix gorngv taux sin zaangc mv fih hnangv. Yie oix gorngv taux nqorngv-famv hnamv nyei mv fih hnangv. Yie oix gorngv taux gu'nyuoz mba'nziu nyei jauv mv fih hnangv. Yie oix gorngv taux maaih camv nyungc dongh ndau wuov Tin-Hungh zeix benx m'jangc, zeix benx m'sieqv mv doix mv fih hnangv nyei jauv, mbuo oix duqv mangc muonc taux naaiv. Tin-Hungh zeix bun mbuo daaih hoqc hiuv taux hnangv haaix nor haih longc noic bun doic. Tin-Hungh buatc zeix mbuo maaih cai-doix bun mbuo hoqc hiuv taux hnamv nyei jauv. Yiem hnamv nyei jauv naaiv, yie mbuox mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo mv haih hnamv meih mbuo nyei cai-doix, meih mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie hnamv meih, meih benx gorngv-baeqc mienh hnangv. Yie gorngv nzunc, se gorngv meih maiv hnamv meih nyei cai-doix, mv baac meih gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie hnamv meih, meih benx gorngv-baeqc mienh hnangv. Se gorngv meih maiv taaih meih nyei cai-doix, meih gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie taaih meih, meih benx ga'naaiv gorngv-baeqc hnangv. Tin-Hungh bun mbuo maaih dorng jaa nyei jauv, bun mbuo maaih auv maaih nqox. Se gorngv mbuo mv haih hnamv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, mbuo mv haih taaih mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, ei Ging-Sou horpc mbuo taaih nor, mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh, yie hnamv meih, yie taaih meih, mbuo benx ga'naaiv gorngv-baeqc. Hnangv naaic, dorng jaa nyei jauv longc jienv haic, mbuo zuqc hoqc hiuv hnangv nor hnamv, hnangv nor taaih, hnangv nor ceix mbuo nyei cai-doix, ndaangc mbuo haih mbuox Tin-Hungh gorngv, yie hnamv meih, yie maaih ziepc zuoqv hnyouv bun meih. Hnangv naaic, yiem naaiv wuic mbuo oix hoqc ndo nyei bieqc taux naaic. Maaih ziex dauh mienh cuotv seix daaih, yie gorngv bun qangx qangx joux waac naaiv. Dorng jaa se yiem tin-dorngh liepc daaih nyei za'eix caux qangx. Weic haaix diuc yie gorngv qangx? Maaih mienh cuotv seix daaih, maaih deix dien nqorngv-famv, deix mbuo hoqc taux naaiv, dongh haaix ndunh nqorngv-famv zoux bun mbuo maaih oix doic nyei jauv wuov. Maaih mienh cuotv seix daaih dongh mv ndunh nqorngv-famv naaiv, mv zoux gong benx, liuz ninh mbuo za'naaic yietc liuz maiv haih oix doic nyei jauv. Maaih deix mbuo gorngv ndau wuov biqv fai yietc liuz biqv se gorngv duqv doqc haic oc. Maiv haih longc joux waac oc. Ninh mbuo mv maaih hnyouv oix taux ndau wuov oix doic nyei jauv. M'sieqv dorn dauh za'naaic ninh maiv haih ndau wuov haih maaih guaax. M'jangc dorn ninh za'naaic maiv haih maaih taux oix taux saeng nyei jauv. Maaih deix cuotv seix daaih liemh maiv haih qangx duqv dorngx jaax. Maaih deix cuotv seix daaih biei biaa hnyangx fai ziepc lengh hnyangx hnangv, mv gaengh duqv dorngx jaax daic mi'aqv. Liemh mv duqv qangx dorngx jaax, liemh mv duqv seix mueiz, mv duqv seix dorngx jaax nyei mueiz, liemh mv duqv nyanc ga'naaiv dorngh ndongc haaix gaam. Duqv qangx, buatc mueiz naaic daaih hnangv, buatc mueiz dorngh hnangv, mv duqv mingh gorngv daaih nyanc, mv hiuv duqv ndongc haaix kuv. Nzuonx seix mi'aqv. Mv baac dongh mbuo mv deix Tin-Hungh bun mbuo maaih cai-doix naaiv, mbuo duqv seix cai-doix nyei mueiz Tin-Hungh bun daaih. Mbuo buatc mueiz-pengx wuov, mbuo gengh duqv nyanc aqv, duqv seix aqv. Cingx daaih benx qangx, benx qangx, yaac benx Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo baamh mienh naaic ndongc haaix nyei longc jienv, ndongc haaix nyei jaaix. Aengx hoqc hiuv taux guangc zuiz nyei jauv. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, se mbuo hoqc hiuv taux hnangv haaix nor meih guangc bun yie, yie guangc bun meih yiem cai-doix nyei jauv. Se gorngv yiem hmuangv doic gu'nyuoz auv caux nqox maiv haih hiuv duqv taux yaac maiv longc taux guangc zuiz nyei jauv nor, bun cing gorngv mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv wuic mbuo oix gorngv muonc taux naaiv. Naaiv yie ih muonz gorngv nyei jauv se mbenc mbuo nyei hnyouv liepc deix qorng, liepc bun mbenc deix mbuo nyei hnyouv. Taux njang hnoi yie oix njaaux muonc nyei jauv mingh bun mbuo haih bieqc hnyouv nyungc. Yiem Maako Sou da'10 zaang da'6 mingh taux da'9 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Mv baac zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zeix mienh daaih benx m'jangc sieqv. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Ninh mbuo i dauh ziouc gapv jienv benx yietc dauh. Hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix, mienh maiv dungx caeqv nqoi. Ni,